2021 hk'awꞈ June ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 27 maˬ, ka naˉ 17 maˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 17. Sho htaꞈ yehˇ leh sho htaꞈ tcuhˆ la tuˬ shiˍ ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ ve, cuˇ yiˍ ca ve, cuˇ yiˍ henˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a jawˬ leh shiˍ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ tawˇ leh teh taˉ laˇ ve pa taw, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ g'aꞈ henˇ ve chi ve htaꞈ cuˇ yiˍ ca ve, cuˇ yiˍ henˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw henˇ ve teˇ ceuˬ, henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ maˇ te htaˇ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ la ve yoˬ. Jawˬ ve teˇ ceuˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ te htaˇ ngaˬ hui chi puiˉ ve cheuˬ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve yoˬ. Ca taw henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la ve, jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la cheuˬ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, sho htaꞈ yehˇ leh sho htaꞈ tcuhˆ la tuˬ shiˍ ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Aˉ htaw chaw sho hpehꞈ ve yoˬ. Ca liˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo aˉ htaw dawˆ a ve sho chi tcuhˆ la tuˬ awˬ pon, sho htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ htuiˍ ve yoˬ. Sho htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ dawˆ ve yoˬ. Sho chawˇ sho cuˇ daꞈ leh yehˇ hk'eun hpehꞈ la g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ lawn, yaꞈ nyi henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Henˇ yuˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve Noˉaꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ uiˍ ve 8 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hpehꞈ ve yawˇ te ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn 10 maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ, Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha hk'a k'oˆ taˍ ve tawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 11 tehꞈ 22 awˬ hk'aw lo, haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, to nuˇ to shaˆ hk'aˬ hk'e g'a te ca tuˬ ve, awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha hto maˍ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi ve te maˇ g'a, chi ve awˬ haˍ jaˇ, chi ve awˬ hkeuꞈ jaˇ, teˇ pawehˇ kaꞈ yawˇ maˇ g'awˬ hk'aˆ. G'uiˬsha hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, na yuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo shiˍ ve maˇ shiˍ ve, na g'a ve maˇ na g'a ve, puiˉ ve maˇ puiˉ ve, haˍ ve sha ve maˇ cawˬ. Na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ a gaˬ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ k'o, chi hk'e le hteˇ g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Noˉaꞈ htaꞈ henˇ yuˬ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ baˬ te na yuˬ ve law. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ baˬ te leh hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ, Noˉaꞈ lehˬ yawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ chaw k'oˆ awˇ k'oˆ, chaw k'oˆ oˇ k'oˆ ca k'oˆ la ve teˇ hpaˍ maˇ na. G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ ca k'oˆ la ve htaꞈ maˇ na. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ jaw a ve, haw loꞈ k'oˍ lonˉ kaꞈ maˇ mawˬ jaw a ve, G'uiˬsha hk'a k'oˆ laˇ ve htaꞈ na nyi leh te pa taw, Noˉaꞈ awˬ nawˬ chaw g'uˇ yoˬ k'oˆ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw hk'oˆ ca te ve k'oˆ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ nyi mawˬ leh, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve pa taw laiˉ ceuˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ chi aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha hkawˇ a tiˉ yawˇ na ve, chaw yaˇ hkawˇ yawˇ maˇ na. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ g'uiˇ ve gehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ naˍ paw hk'aw lehˬ mvuhˇ haw hkawˇ ceh tiˉ kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaꞈ k'aw juˇ k'ai a ve k'o lehˬ, awˬ hkawˇ laiˉ hkawˇ nawˬ kaˇ tuˬ yoˬ. Yoˬ ve, ngaˬ hui mawˬ htawꞈ saˍ kehˍ ciˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ loꞈ g'aꞈ ciˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi a nyi geh jaˇ ve k'o, mvuhˇ haw hkawˇ tiˉ kaˇ ve, teꞈ chiˉ hkawˇ maˇ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ a yehˇ yehˇ k'ai k'o, chaw pawˆ deu sheh, oˇ pawˆ deu sheh, chaw hkawˇ oˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ kaˇ ve. Noˉaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ a ceh tiˉ na leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ keu ve chaw hkawˇ htaꞈ maˇ na. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh te k'ai chehˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw k'oˆ oˇ k'oˆ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ taˇ taˍ, a yiˇ taˇ te. G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh te tuˬ loˍ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Noˉaꞈ lehˬ hawˉ lawꞈ k'oˍ htaꞈ oˇ lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ hk'aw te ve mvuhˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo te ve yoˬ. Hui sha hpawˇ te paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hui sha hpawˇ tiˉ k'o iˉ kaˆ hk'aw te keu ve maˇ heˆ awˬ. Pehˬ shaˉ lo te-a leh, hui sha hpawˇ iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo caꞈ peu ve, caꞈ ce ve. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ chaw chi teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ heˆ, yawˇ k'awꞈ te ve chaw, pehˬ shaˉ lo iˉ kaˆ paˇ awˬ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ, Noˉ hk'e hk'aw hk'oˆ lo ca taˆ te ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ca hpehꞈ la g'a hk'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ-a ve, awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la tuˬ ve, teuˇ chiˇ tuˬ ve, hk'aˬ te kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ lehˬ mvuhˇ kuiˬ lo ca te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ kuiˬ lo ceh tiˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo ceh tiˉ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haw oˉ k'oˍ hui hui ngaˬ hui dawˇ-a htaˇ, iˉ mvuhˇ oˉ k'oˍ hui-e g'a ve ceˇ. Iˉ mvuhˇ oˉ k'oˍ hui hui ngaˬ hui dawˇ-a htaˇ, faˆ oˉ k'oˍ hui-e g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ uiˍ chaweh, mvuhˇ chaweh ngaˬ hui teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Noˉaꞈ lehˬ haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ htuꞈ-e. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e te ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ te tuˬ awˬ pon suhˆ ca ve, mvuh ve k'ehˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ leh te ve, chi teˇ hpaˍ awˬ shaˇ suhˆ aꞈ cuˇ leh yehˇ ve pa taw sha tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ, meuˇ ve to nuˇ to shaˆ, awˬ paˍ awˬ ma teˇ ceh teˇ ceh te leh keu tuˬ awˬ pon ca sha ve maˇ heˆ. Shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh awˬ paˍ awˬ ma teˇ ceh keu tuˬ awˬ pon, mehˉ nyi leh faˆ k'o maˇ htaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Mawˬ daꞈ maˇ g'a ve aˬ. Heh vaꞈ leh hpuiˇ k'o kaꞈ maˇ htaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ca k'oˆ k'o le, k'oˆ gaˇ ve aˬ, shaˆ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yuˬ keu tuˬ ve haˍ jaˇ ve, teˇ hpaˍ k'o taˇ vaˇ zuhꞈ ve, teˇ hpaˍ k'o taˇ hkuiˇ zuhꞈ ve, hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ paˍ awˬ ma teˇ ceh teˇ ceh hk'a g'a g'aꞈ ca leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le te ve haˍ kuiˬ mawˬ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ maˇ htuꞈ-e. Hk'a hpehꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, haˍ laˇ leh hk'awꞈ nawˉ htuꞈ k'oꞈ-e ve taˇ te. Hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ, maˇ hpehꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ hk'a hpehꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ cuˇ leh hk'a hpehꞈ te tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, te keunˍ te cawˇ ve htaꞈ te peuˬ k'o, te maˇ g'a-o ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hui sha hpawˇ lonˉ kaꞈ te peuˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aw lo keu peuˬ. Noˉaꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo-e peuˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te piˇ le. G'uiˬsha lehˬ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ ve yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ Noˉaꞈ te maˇ g'a. Noˉaꞈ maˇ te g'a. G'uiˬsha te piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui te keunˍ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te taˍ peuˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh, ngaˬ hui te cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la htaˇ, Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aw chehˇ-a le. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma lo 40 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, 40 nyi 40 haˉ mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ ce la ve, oˇ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve iˉ kaˆ bawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ poˆ tawˆ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ kaꞈ tawˆ la ve, mvuhˇ hpe lo kaꞈ ce la ve, yaꞈ taw iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htoꞈ la ve, hk'aw teˇ hpaˍ kaꞈ htoꞈ peu-eˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chi haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve pa taw, iˉ kaˆ hk'oˆ teuˇ chiˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve yawˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ tawˆ la maˇ jaˇ leh htoꞈ taˆ la ve yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ beuˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ ve, awˬ hawˉ lo poˆ tawˆ la ve iˉ kaˆ hk'e le ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh taˍ ve k'o, Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve leh, Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ naˬ tuˬ te maˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'a dehꞈ uˉ peunˍ tcuh taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, 150 nyi hk'a gaˬ Noˉaꞈ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˬ miˉ dawˆ hoˆ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ baˬ lo maˇ tawˆ e, maˇ kaꞈ maˇ k'ehˉ nyi. Awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ a k'oˆ k'o, awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Covid 19 le, coronavirus awˬ pfuhˇ ma teˇ ceuˬ pa taw, chaw hpoˆ kuiˬ awˬ taˇ k'ai mehˍ, chaw maˇ kuiˬ awˬ taˇ k'ai mehˍ, taˇ hpawnˬ hpoˆ mehˍ, aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ mehˍ, lockdown te mehˍ, hk'a dehꞈ yehˬ miˉ dawˆ hoˆ mehˍ, hk'a dehꞈ chehˇ, awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ a tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ k'ai maˇ laˬ leh hk'a dehꞈ chehˇ a ve yoˬ law k'o, awˬ baˬ lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ baˬ lo k'ai k'oˆ leh tawˆ e k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui a naˬ g'a pfuhˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hoˆ tiˍ a laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ maˇ heˆ awˬ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve dehˬ k'ai leh, iˉ kaˆ tawˆ la ve jehˇ leh, iˉ kaˆ teuˇ ve fiˍ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Noˉaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a leh law taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 150 nyi hk'a gaˬ lawꞈ k'awꞈ lonˉ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi ve peuˬ k'ai ve mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ gaˬ, oˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hoˆ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, Noˉaꞈ lehˬ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ teꞈ k'oˆ ve pa taw, te a ve ceh yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ paˍ lehˬ Noˉaꞈ maˇ heˆ. Haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ vawˆ ciˇ shehˍ hpaˇ a shu le. A shu yawˇ awˬ to taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve hk'a peuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ leh shiˍ k'ai laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw yonˍ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'aꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a leh chiˇ aꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, Noˉaꞈ leh yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo teu chehˇ a leh te toˇ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ keu-e. Iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo hpu tsuhˇ a ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo ceh chehˇ a ve yoˬ. Teu chehˇ a ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ loꞈ-e. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ paˇ haˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ loꞈ-e tuˬ, hpaꞈ leu hpaꞈ liˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ceh teu chehˇ a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw, naˬ beuˬ awˬ hk'aw, shoꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, taˇ tuˬ keu taˇ tiˆ keu, oˇ ve awˬ hk'oˆ ceh ngaˬ hui chehˇ a sheˍ. Awˬ hk'aw taˇ loꞈ-e. Awˬ hk'oˆ ceh chehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve hk'e, awˬ leh meuˇ 10 maˬ teˇ maˬ lehˬ, Noˉaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawꞈ k'oˍ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˉ lawˉ peuˇ te ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve oˇ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma k'awꞈ cawˇ leh, mvuhˇ naw ma lo aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw tawˆ la tcuh leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o, mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ piˇ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ chi hk'e te poˆ tawˆ la leh, miˬguiˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ ve, chaw yaˇ kaꞈ to nuˇ to shaˆ kaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ ve, ngaˬ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e le ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ te-o ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ maˇ te luˬ-oˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ maˬ na nyi tuˬ cawˬ ve disaster tehꞈ k'oˆ ve သဘာဝဘေးအန္တရာယ်, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve aˬ miˍ hk'aw poˆ ve, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve, k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha te ve maˇ heˆ laˇ k'o, na nyi tuˬ cawˬ la ve. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, Teˇ pawˆ pawˆ k'o, hk'aw hk'oˆ lo taˆ la leh meuˆ paˆ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. K'o, hk'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ, aˬ miˍ hk'aw poˆ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, oˇ hawˉ lo aˬ miˍ buiˬ hpu hk'e le te toꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Maˇ poˆ tawˆ la k'o, mvuhˇ awˬ hawˉ lo maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ gaˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o poˆ tawˆ la tcuh piˇ ve. Chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha miˬguiˬ chi daꞈ tuˬ yeˬ tuˬ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ te luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Iˉ kaˆ htoꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ htaꞈ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ ve, 40 nyi 40 haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve G'uiˬsha maˇ te-oˬ. 40 nyi 40 haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ poˆ tawˆ la ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ te-oˬ. Chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha maˇ te luˬ-oˬ tehꞈ, Noˉaꞈ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve, g'a tawˍ daꞈ taˍ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui te cawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ maˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, nawˬ aꞈ kaꞈ shu teˇ g'aˇ henˇ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ kaꞈ oˇ chaw teˇ g'aˇ nyi-a leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ geh henˇ yuˬ leh g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca ve henˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo shiˍ-aˉ puiˉ-aˉ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ na g'a ve, yawˇ shiˍ-a ve, yawˇ puiˉ-a ve, bvuhꞈ tawˆ leh hto maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yawˇ hk'e le k'awꞈ shiˍ tuˬ k'awꞈ henˇ ve, henˇ leh shiˍ la k'o yawˇ hk'e le puiˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi oˇ ve laˬ ve. Oˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo ve yonˍ ve teˇ ceuˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ k'o, chi ma ma ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ-a kaꞈ, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ henˇ yuˬ k'o, maˇ k'awꞈ te jawˬ k'o, ngaˬ hui maˇ puiˉ maˇ ceuˬ laˇ-oˬ. Chi pa taw, sho htaꞈ cuˇ leh sho htaꞈ tcuhˆ la tuˬ te ve, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, yonˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ teˇ nyi le hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, nawˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw cawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 11 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'a shuˍ te ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ te ve hk'e g'a te. Oˇ hk'e le k'oˆ g'a lawˬ lawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ henˇ yuˬ daꞈ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ-oꞈ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a tuˬ, ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ htaˇ hk'a gaˬ henˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ puiˉ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ puiˉ la htaˇ hk'a gaˬ jawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ shu nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, shu maˇ g'a henˇ yaꞈ-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve a shaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ tuˬ gaˬ la-oˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hoꞈ awˬ ha lehˬ pa maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve chaw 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 paˆ g'a meuˍ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi lehˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ ceuˬ shiˍ la tuˬ, maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ ceuˬ puiˉ la tuˬ, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ shuˍ daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, coˇ caˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi tehꞈ shawˍ taˍ leh, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.